Halo teman-teman, jumpa lagi dengan Info Santi Astari. Jika kamu sakit tenggorokan, pilek, atau mengalami gejala flu, lakukan pengobatan mandiri selama 1-2 hari. Jika tidak mereda, baru minum obat atau konsultasi dokter. 1. Berkumurlah dengan air garam hangat. 2. Minum perasan air jeruk nipis ditambah dengan madu. 3. Sering-sering minum air putih 20 menit sekali. Ini akan menurunkan suhu tubuhmu. 4. Minum air hangat lemon, jahe, ataupun asam. 5. Istirahat. 6. Makanlah makanan yang berkuah panas seperti tom yum, sabu-sabu, yang berkaldu daging ataupun ikan, ayam jahe, pindang bandeng, sop iga atau asam-asam daging. Sekarang kita praktek memasak pindang bandeng bersama Cuplis ya. Sekarang saya mau masak pindang bandeng. Bandeng paling sedap kalau dipindang. Semua keluarga di tempat saya suka. Nah, ini ada bandeng cukup besar. Nih bumbunya. Laos, daun salam, bawang putih, bawang merah dibakar, serai, ada cabai kalau suka pedas sedikit-sedikit. Kemudian apa nih? Asam, gula, kecap, trio kwek-kwek. Ya, trio kwek-kwek nih. Ini trio kwek-kwek. Garam, lada, micin. Ya. Kemudian ini gula aren. Saya pakai gula aren. Gampangnya masak pindang, didihkan air. Lalu cemplungkan bumbu-bumbu. Didihkan air. Dan ini bawang merah dibakar. Juga bawang putih. Sebaiknya masih ada kulitnya ya. Jadi tidak gosong. Ya, cemplungkan saja ikan, nah kalau ini asam sebaiknya diencerin dulu sama air. Nah ini biarkan dulu sejenak. Masukkan trio kwek-kwek, masukkan kecap, masukkan gula aren, lalu gula, kemudian masukkan air asam, bawang putih merah bakarnya setelah dikeprek dimasukkan. Nah, kemudian tunggu selama 5-10 menit, lalu tes rasa. Demikian tips dari saya teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.